איינע פון די עיקר נקודות וואס מען דארף זיך צוגרייטן אויף שבועות איז, מיר האבן שוין גערעדט כמה שיעורים אויף די רצון, אויף די כיסופים, דער דער ווארטן אויף דעם, יעדער איינער אין זיין גלות'ל, וויפיל ער קען זיך אויפוועקן צו ווארטן אויף קבלת התורה, איך וואלט געוואלט אנקומען צו א פלאץ וואו איך קען מקבל זיין די תורה, וואו איך וויל אננעמען אלע תריג מצוות מיט אלע פירושים, מיט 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 מאכן קביעות עתים לתורה, און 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 מתענג זיין פון פון עיון התורה, און וואס דאס איז תורה לשמה ווי שטייט אין אין עגלי טל און שטייט שוין אין ראשונים, און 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 לערנען באהבה מיט א ברייטקייט, האבן סדרים אין אלע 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 חלקי התורה, אריינגיין אין פנימיות התורה. און יעדער איינער אין זיין וועלטל אין זיין פלאץ מעורר זיין די רצון. פיין, so דאס איז איין זאך, אונז ווייסן אז אבער שבועות איז דא צוויי כתרים, ס'איז דא יעדער ווען אידן האבן געזאגט נעשה ונשמע איז אראפ צוויי כתרים אויף יעדער איד, די ארי הקדוש לייגט עס אויך ביי די כוונות אז איין כתר קומט אראפ בשעת מען טובל'ט זיך אין די מקווה, מען דארף גיין אין מקווה פאר עלות השחר, און דעמאלטס באקומט מען די ערשטע כתר, און די צווייטע באקומט מען ביי כתר פון מוסף, וואס דאס איז שוין נאך קבלת התורה, דאס איז דער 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 ס'דא איינע פאר און ס'דא איינע נאך, אבער די צוויי כתרים זענען בעצם אין אין קבלה און אין חסידות ווערט די בעל התניא איז מסביר זייער אסאך מאל אז ס'דא אין כתר האבן אונז צוויי זאכן, די וואס ווייסן כתר ווערט די אינעווייניגע חלק, די פנימיות'דיגע טיפע חלק פון פון כתר ווערט אנגערופן עתיק, עתיק מיינט ער איז נעתק, ער איז כאילו ער איז detached, ער איז אינגאנצן ווי ווי כביכול ווי ר' נחמן האט געזאגט דער אלטער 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 גאט, דער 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 אייבערשטער כביכול פאר בריאת עולם פאר אלעס, וואס ער איז זיך יעצט דא מתענג יעדע מינוט פון יעדער איד, פון יעדער פעולה, פון יעדע נקודה טובה זיינע, פון יעדע תנועה זיינע, און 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 שפעטער דאס ווערט אנגערופן עתיק ווערט אנגערופן עולם התענוג, דאס איז כאילו די פלאץ פון תענוג, וואס אונז ווייסן אין ספר יצירה, וואס דאס איז א ספר וואס אברהם אבינו האט געשריבן אויף די אותיות ווען ער האט אנטפלעקט לשון קודש, און ער האט געשריבן א ספר אויף דעם, אזוי שטייט דאך אין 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 די ארי הקדוש שרייבט דאך אזוי, און אזוי שטייט שוין אין די ראשונים, רב האי גאון שרייבט שוין אזוי, און און דארט איז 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 שטייט אין למעלה מעונג, ס'איז נישטא א העכערע דרגה פון enjoyment, כאילו דאס איז דער דער שפיץ, דארטן ווען א מענטש קומט צו צו א פלאץ וואס ער איז אין עולם התענוג, איז ער אנגעקומען צו די שפיץ, און חוץ פון דעם איז דא נאך א זאך אז ס'איז נישט איז איז וואס כתר ווערט אנגערופן, דאס איז רצון, רצון און כיסופים, וואס דאס איז מער די חיצוניות פון כתר, וואס דאס ווערט אנגערופן אין אין די קבלה שפראך אריך אנפין, כאילו די גרויסע פנים פון אייבערשטן, דער וואס האט ער באמת געוואלט, ווי וויל ער מען זאל אנקומען, דער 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 ווי ר' נחמן זאגט די די אורות וואס קומען דווקא ווען א מענטש איז בהסתרה שבתוך הסתרה, ס'איז נישט געבויט עפעס אויף אותיות התורה, ס'איז השגות אין אייבערשטן אליין, אין די מאמר הסתים, אין די בראשית, אין דער אין דער שער הנון, און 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 דארטן פארקערט, דארטן איז סתרי תורה, דארטן עפנט זיך אויף א גאנצע קוואל וואס א מענטש קען זיך מיט דעם משונה'דיג מקשר זיין אין סתרי תורה, אבער יעדער איינער האט זיין נקודה, זיין השגה, זיין זיין פלאץ וואס דארף אים אויפוועקן די צוויי זאכן, די ערשטע זאך די רצון, איך וויל עס, איך האב די פלאץ אין הארץ וואס וויל די באשעפער, ס'דא, ס'איז איין אויג ווי מ'האבן געשמועסט אין די פריערדיגע שיעורים, ס'איז לבבתיני אבער זאגט עס, זאגט די הייליגע פסוק, שלמה המלך זאגט אז די אייבערשטער זאגט, דו האסט מיר געמאכט אויף א הארץ, כביכול מיין הארץ האט איבערגענומען מיין גאנצע מציאות, כביכול ווי די אייבערשטער גיבט אונז א משל באחת מעיניך, ער זאגט איין אויג איז געווען אינגאנצן, די אנדערע אויג זאגן אונז חזל האבן זיי שוין געטראכט ווי גייט מען ארויס פון דא, כאילו איך גיי דא זיין א גאנצע לעבן נאר דביקות נאר דעם אייבערשטן נאר שכינה נאר אוודאי וויל איך אוודאי אוודאי דאס איז מיין מציאות אבער די קליפה ציט דאך ער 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 איז ער ער שלעפט מיר איז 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 איי ס'איז געווען פסקה זעמתא מיט אלעס איז דאס זאגט די תורה אז אויב ס'איז נישט שבועות אליין קענסטו אויפוועקן דער אינערליכע אינערליכע אמת'ע רצון דיינע וואס וויל נאר זיין מיט באשעפער ווייל דאס איז די בעסטע זאך וואס איז דא אין די וועלט, ער וויל נאר רעדן מיט אים, נאר פועל'ן אלעס מיט תפילה, זיך קענען ארויסגעבן צו אים, אים קענען דאנקען, קענען לעבן מיט מיינע נקודות טובות, קענען רעדן צום באשעפער יעדן טאג כמדבר איש אל רעהו, רעדן רעדן מיט א אופן פון פון וואס די דיבור קומט ארויס, וואס כביכול איך פארשטיי אז איך קען רעדן צו אים ממש מיין שפראך אין דער וועלט און ער פארשטייט מיר און ער איז דא מיט מיר, איך זע עס דאך בחוש אין יעדע תנועה און תנועה, ווי קען איך, איז במילא איך דארף אין דעם גלייבן, זיך ארויסגעבן אין דעם, און בשעת איך ווייס אז דער מקום איז באמת מיין מקום האמיתי, דאס איז מיין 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 רצון האמיתי, און און דארטן גייט מיין אות צוריק אריין אין ספר תורה, איך ווער צוריק איינס אינגאנצן, איך ווער די תורה שבעל פה פון דער אות, איך ווער די מויל פון אייבערשטן כביכול, איך ווער ווי שטייט אין סידור פון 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 רב שבתי בשם די בעל שם טוב מען זאל מכוון זיין די שם מ ה שין פון די עין בית שמות, אז כביכול די אייבערשטער רעדט יעצט אריין ווען מען זאגט די אלע עשרת הדיברות, איז די די אייבישטער רעדט אריין כביכול אין פה של משה, און פון פה של משה גייט עס יעצט לכל ישראל, ממש וויסן אז יעדע יאר איז דא די חיבור, יעדע יאר איז איך וויל אויפוועקן די פלאץ, דאס איז די נקודה פון רצון. יעצט חוץ פון דעם איז דא אויכעט תענוג, תענוג איז בדרך איז נאר צוויי מאל די יום חתונתו ויום שמחת לבו, יום כיפור ווערט נתגלה די אור פון תענוג, און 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 שבועות, שבועות איז יום אחד יוודע לה' לא יום ולא לילה, ס'איז א טאג וואס ס'קומט אראפ די אור פון כתר אויפן העכסטען פארנעם וואס ס'דא, ס'דא ביי מוסף גייט סיי די די נר"ן פון כתר, שפעטער די חיה פון כתר און שפעטער די יחידה פון כתר, ממש די יחידה שביחידה איז מען ממשיך דעמאלטס ביי די ביי ווען מ'זאגט כתר פון מוסף, איז דא איז דא אויכעט די גאנצע מציאות פון אור התענוג, תענוג קומט בדרך כלל מיט רצון, ווען א מענטש איז נתמלא געווארן רצונו, יעדע איינער ווייסט אז רצון איז העכער די שכל, ווייל אפילו צו טראכטן דארף א מענטש אויך וועלן, ס'דארף זיין א רצון, רצון איז די העכסטע זאך וואס איז דא אין אונזער קומה, דער אינעווייניגע חלק פון אים איז תענוג, ווען א מענטש איז אנגעקומען אז רצון מיינט ווילן, יא, דער. מיין אלע, אלץ וואס איך האב געוואלט איז איז אנגעקומען צו א שלימות, דעמאלטס איז דא ביי א מענטש א מורא'דיגע תענוג, תענוג מיינט אינדזשוימענט, א מורא'דיגע לעכטיגקייט וואס יעצט דער זאך איז שבועות, שבועות איז א העכערע שכל, וואס מיינט א העכערע שכל? וואס מיינט שער החמישים? מען זאגט פאר א מענטש גרייט זיך צו ווייל דו טראכסט א גאנצע צייט וויאזוי דו דארפסט א ישועה דא און א ישועה דא און א ישועה דא און א ישועה דא, ניין, דו גייסט באקומען א העכערע שכל וואס דו גייסט זען אז אלץ איז שוין ישועה, אז אלץ איז שוין גוט, דו דארפסט נאר זיך מאכן איין טשעינדזש אין דיין רצון, און איין טשעינדזש אין די וועג ווי דו טראכסט, און איין נאר געבן דיין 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 פאוקעס, געבן א קליינע רוק, און דו ביסט שוין דארט. אבער דאס איז א העכערע שכל, דער שכל דארף אנקומען, איך ווייס נאכנישט וואס ס'איז, איך ווייס אז דער שבועות גייט עס אנקומען, ס'גייט מיר קומען, מיין גאנצע אות גייט באקומען א נייע הארה, ער גייט באקומען און ממילא גייט זיך מאכן נייע סדרים אין לערנען, א נייע חשק אין תורה, א נייע א נייע א נייע הבנה אין תורה, נייע חידושים, א נייע רצון להתעמק, א נייע, אלעס קען, נישט איך קען, ס'גייט זיך געבן א טויש, די שאלה איז אויב איך גיי זיין גרייט, איך גיי דארט זיצן רעדי און עקספעקטן, און ממילא גיי איך עס קענען ענדזשויען, איך גיי עס קענען זעהן. שבועות איז א טאג פון תענוג, ס'איז א טאג פון לכם, אפילו די גוף קומט אויך אריין אין די זאך, מען דארף זעהן די איינציגסטע יום טוב וואס ס'איז דא א חיוב, די גמרא זאגט דארטן ר' יוסף האט געזאגט מען זאל מאכן א עפעס גאר געשמאקע פלייש, די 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 מען עסט דער דער טשיז קעיק ווייל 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 ס'איז א זכר צו די תורה וואס ווערט אנגערופען דבש וחלב תחת לשונך, איז איז פרעגן אלע זאל מען זיך זעצן לערנען א בלאט גמרא איז דאך נאר א משל, אבער כדי צו הערן די נמשל דארף דארף מען זיך מחבר זיין צו די משל, אריינגיין אין עולם התענוג, וויסן אז דאס איז באמת די שורש פון ענדזשוימענט, דאס איז די שורש, דא ליגט די גרעסטע דביקות אין אייבערשטן, דא ליגט די גרעסטע אהבה צום אייבערשטן, די גרעסטע איז די תענוג השכל ווען א מענטש לערנט לשמה און ער ווייסט אז ער לערנט יעצט תורת השם און ער איז זוכה צו פארשטיין אין דעם, ער איז זוכה צו מחדש זיין אין דעם, בפרט ער מחדש א הלכה פשט ער ער מחדש אין תורה שבעל פה זיין נשמה, ער ענדיגט יעצט דא א יחוד מיטן אייבערשטן, דאס איז דאך אין יעדער איינער לפי ערכו אין זיין דרגה פון תורה. אבער דאס זאגט אונז די הייליגע בעל התניא אז א מענטש קען נישט הערן עתיק אויב ער הערט נישט וויפיל די אייבערשטער איז זיך מתענג פון אים, ער דארף הערן, יעדער איינער, איך זאג אלעמאל פאר מענטשן, ס'איז דא היינט אידן וואס וואוינען אין איראן, אפאר אפאר טויזנט אידן, אפשר מער, אפשר דרייסיג טויזנט, איך געדענק נישט, יעצט זיי זענען נישט חשוד אויף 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 ציונות ווייל זיי דארפן רעדן פארקערט און בדרך כלל רעדן זיי פארקערט און קיינער ווייסט נישט וואס זיי האלטן אבער זיי בלייבן דארט יא און זיי זענען זיכער בשיטה ווען מען רעדט מיט זיי זיי זענען קעגן דעם גאנצע זאך מיט דעם אלעמען זיי זענען זייער פשוטע אידן יא זיי קומען אין שול און זיי טוען זיך אן די קאפל און זיי טוען אן די טלית און תפילין און זאגן די זיי דאווענען און זינגען אביסל און שפעטער מנחה מיט מעריב ער בלייבט א שיעור תורה אפאר מינוט אבער רוב טאג גייט ער אן די קאפל, אפשר ביי די ברכה טוט ער אן, און ער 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 מאכט א ברכה ווען ער עסט, און ער אבער ער זעט אויס פון דערויסן אזוי ווי א איראנישער ווייל ער האט מורא און דאס. יעצט יעדער איינער ווייסט אז די אייבערשטער האט משונה'דיגע תענוג פון דער איד אז ער האלט זיך מיט זיין אידישקייט, ער היט הלכה, ער גייט אין בית מדרש, איי ער זעט אויס זייער ווייט און דאס, אבער די אייבערשטער איז זיך מתענג אז ער איז דא אין זיין גלות האלט ער זיך אינגאנצן. יעצט אונז אין אונזערע פלאץ אויכעט, אונז דארפן וויסן ער איז זיך מתענג פון אונז, מען דארף זיין משוגע נישט צו טראכטן אזוי, מיט אלע נסיונות וואס גייט פאר אין די היינטיגע דור ווי מענטשן זעען אויס אין אמונה און קדושה דער וועלט, דער גויאישע וועלט, גיטס א קוק אביסל ארום אייך וואס גייט דא פאר, און ווי אידן האלטן זיך, און ערליך, און מדקדק המצוות, און יעדער מיט צדקה און לימוד התורה און תפילה און יעדער זאך, וויסן ס'קען דא אין עולם התענוג, לאז אפ יעצט אלע אנדערע עולמות, אין דער עולם ווי דארטן גייט ארויף די תענוג הכללי וואס די אייבערשטער האט פון דעם וואס אידן האלטן זיך אין גלות און טוען אלע זיינע מצוות און פרובירן וואס זיי קענען, זיי האבן נפילות און זיי פאלן ווייל זיי זענען אין גלות, דאס איז דאס מיינט גלות, דאס מיינט גלות, וואס מיינט גלות אויב נישט דאס? אז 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 א מענטש איז אין א פלאץ וואס ער קען נישט איבערקומען געוויסע זאכן, ער גייט אהין און ער גייט אהער און ער פרובירט און דער עצה און דא, שוין ברוך השם געוואקסן געגאנגען ווייטער, און יעצט קומט נאך איינער, ווי אונז זאגן אלעמאל די משל פון בעל שם טוב, אז דאס איז אחיזת עיניים, דו דארפסט וויסן דאס איז די גלות, דו האסט ווייל די דעת איז אוועק געגאנגען, ווען די דעת איז נישט דא, עס זעהט דא אויס כאילו די קליפה איז דא שולט, ס'זעהט אויס ס'איז א מעשה וואס ענדיגט זיך נישט, איך דארף א העכערע דעת, כדי צו מקבל זיין די העכערע דעת, איך דארף זיך צוגרייטן א כלי, איך דארף די ערשטע זאך דארף מען געדענקען וואס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן, אבער דאס איז א הלכה אין שולחן ערוך, מען דארף אז כדי צו מקבל זיין תורה קל"ה מיין איך זאגט ער, אז כדי צו מקבל זיין די די קדושה פון די יום טוב, א מענטש וויל קענען דערהערן די יום טוב, ער וויל די יום טוב זאל אים, זאל, ער זאל זיין באמת קאנעקטעד, נישט נאר ס'זאל אריבער גיין בשלום, ס'זאל זיין אויסגערעכנט, ער זאל האבן די ריכטיגע תורות, ער זאל האבן די ריכטיגע התעוררות, ניין, אל תפני אל האויבים ואל הידעונים זאגט די הייליגע חוזה, זוך נישט נישט די אויבים, די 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 דער אור, די ברען, איך דארף די ברען, איך דארף האבן די גוטע מוד, די ריכטיגע דיבורים, די ריכטיגע, אדער ידעונים איז די ידיעות, כאילו נאך א ווארט, און זאגט ער גיי נישט דארט, ווייל דארט ווייטער ביסטו שוין סיידטרעקטעד, דו ביסט שוין, גיי צו די קאור, איך וויל א אמת'ע קבלת התורה, איך וויל קענען דאווענען אויף דעם באהבה רבה ווי ס'דארף צו זיין, איך וויל ביינאכט ווען איך זאג די פסוקים אינזין האבן אז מיין מיין מויל גייט יעצט דורך די גאנצע כ"ד ספרים, ווי די הייליגע ארי הקדוש איז מגלה דאס די קישוטא כלה, די שכינה טוט זיך אן איר תכשיטים, זי זי הייבט אן ווייזן אביסל אז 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 איר קשר מיט תורה, איר מויל הייבט אן נתקדש ווערן, נאך א פסוק, נאך א פסוק, נאך א פרשה, יעדער א טעימה פון יעדע פרשה, פון יעדע פון פון יעדע ספר נביא, פון יעדע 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 מסכת משניות, יעדע וואס מען די די וואס זאגן די וואס די מצוות, ווי שטייט אויך אין אין פון פון בעל שם טוב מען דארף זאגן די מצוות, מען דארף זאגן תהילים, דער וויסן אז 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 חוץ איך וויל אריינגיין אין דעם, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, איך ווייס איך בין א איד, איך ווייס איך האב מקבל געווען די תורה, איך ווייס אז דער בחינה וועקט זיך אויף יעדער יאר מחדש, דער פנימיות'דיגער פנימיות'דיגער איד, דער איד וואס איז געשטאנען ביי קבלת התורה און געווען אין גן, די אייבערשטער האט שלמה המלך האט געשריבן אויף דעם די שיר השירים, די משונה'דיגע אהבה וואס דער אייבערשטער האט האט דעמאלטס מגלה געווען צו כלל ישראל און די די דרגה וואס אידן זענען געווען פון ממש ווערן פאראייניגט מיטן אייבערשטן, ווי ווי די הייליגע ארי הקדוש איז דאך מסביר אז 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 שוין איך קען עס נישט דורכגיין באריכות אבער אבער אזוי קומט אויס פון בעל התניא אויכעט אז די מצב פון כלל ישראל ביי קבלת התורה איז געווען יעדער איד איז צוגעקומען צו זיין גרעסטע שלימות וואס קען זיין, און ממילא איז ער ממש געווען אזוי ווי די אותיות התורה, און יעצט קומט אריין די די עשרת הדיברות און ס'שיינט אריין אין די אותיות התורה, ער זאגט ס'איז געווארן כתבם על לוח לבך, על לוח לבך אלמלא לא לא נשתברו הלוחות לא נשתכח תורה מישראל, ס'וואלט נישט געווען נשלט שר ס'וואלט נישט געווען קיין שולט ושר אויף ישראל, ס'וואלט נישט געווען קיין גלות, מ'וואלט קיינמאל נישט פארגעסן די תורה, דער אונז האבן א א א א א ס'איז געווען אין א מצב וואס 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 ס'איז נישט געווען אזוי ווי ס'איז דא כביכול א דיבור, יא איך רעד און איך בין מצווה און אלע פאלגן, יא איז ס'איז א מורא'דיגע דרגה, יא וואס איך הייס פאלגט יעדער איינער, דא איז עס געווען אפילו מער, ס'איז געווען די ערשטע לוחות איז געווען אז וואס די אייבערשטער הייסט ווערט גלייך געטון, אזוי ווי די מח הייסט די האנט עפעס מאכן, איך דארף נישט די האנט זאל הערן און שפעטער טון, די מח זאגט אים רוק, איז האט ער זיך שוין גערוקט, פשט איז אונז זענען געווארן אינגאנצן פאראייניגט מיט געטליכקייט, דאס ווערט אנגערופן א חתונה, דאס ווערט אנגערופן יום חתונתו, דער אינדזשוימענט פון די הערן אז ער אינדזשויט אונז אויף די העכסטע דרגה וואס קען זיין, ווייל אין די וועלט פון אינדזשוימענט רעדט מען יעצט נאר פון דעם, איי ער האט אויך צער? ניין דאס איז אין די אנדערע, דאס איז אין די וועלט וואס ווערט אנגערופן. חכמה, בינה, דאס ווערט אנגערופן די מוחין, און תענוג איז נאר דער ווייל ווען א מענטש איז אינמיטן ענדזשויען כביכול איז וויל ער נישט טראכטן יעצט פון זאכן פון אינדערויסן פון די ענדזשוימענט, איז דארטן שטייט לא יגורך רע, מען טאר נישט אריינלייגן קיין שום זאך וואס האט מיט רע, דא דארף זיין א שיינע שמעק, ס'דארף זיין שיינע בלומען, אלע קאלערס, ס'דארף זיין די דבש לשונך, ס'דארף זיין לכם, ס'דארף זיין דער אויפזיין ביינאכט, ווייטער דער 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 רצון אבער אויך מיט די תענוג, דער אריינגיין אין אור הכתר, וויסן אז ס'דא דא צוויי כתרים, און איך וויל, דער קבלת התורה זאגט אז ער ווערט מיט אונז פאראייניגט, דאס הייסט אז ער האלט באמת פון אונז, דאס הייסט אז ער האט בוחר געווען מיט אונז, ער מאכט נישט קיין מיסטעיקס, ער מאכט נישט א זאך צוויי מאל, יעדע נשמה איז א גאנץ אנדערע מעשה, נעם עס שוין אריין אין קאפ, און אויב דו כאפסט עס, דו קענסט נישט פארשטיין פארוואס, איז הייב אן נאכאמאל טראכטן ווער דו ביסט, וואס דו טוסט דא, איך וויל זיך צוגרייטן, און אזוי ווי אונז זאגן אלע יארן פון די הייליגע קאזשניצער מגיד, אז עד ממחרת השבת השביעית תספרו חמישים יום, זאגט ער ביז די לעצטע טאג פון ספירה קען מען נאך ציילן די גאנצע פופציג טעג, פופציג מיינט דאך מיט שביעית, און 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 אזוי ווי שטייט אין גמרא שבת וועגן הקזת הדם, אז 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 ס'איז דא עפעס נאך א יא אזא אזא כביכול אז ס'איז נאך דא א טענה אז אפשר גייען זיי נישט מקבל זיין די תורה, איז זעהט מען דאך אז מידה טובה מרובה אז א מענטש קען ביז אפילו ערב יום טוב נאך ארייננעמען אבער אין הארץ נעשה ונשמע רבונו של עולם איך וויל עס מקיים זיין איך גיי עס מקיים זיין און איך ווייס די וועג עס צו מקיים זיין איז איך דארף ארויפגיין צו א העכערע שכל איך דארף ארויפגיין אין עולם התענוג איך דארף ארויפגיין אין א פלאץ פון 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 אנהייבן משיג זיין דער מרחוק אפילו, וויסן אז ס'איז א העכערע שכל, אבער אז ער איז אז אז ער איך גיי יעצט מקבל זיין די תורה, איך ס'הייסט מתן תורה, איז די בעלי מוסר זאגן אלעמאל פארוואס מתן תורה נישט קבלת התורה ווי שטייט נארמאל אין חזל, אונז זאגן זמן מתן תורתינו אזוי זאגט מען ביים דאווענען, נאר זאגן זיי ווייל די אייבערשטער גיט די תורה, אבער אבער וויפיל דו גייסט מקבל זיין די תורה, דאס איז תלוי יעדער איינער לויט וויפיל ער גלייבט, לויט וויפיל ער שטייט, ווייל ווי שטייט אפילו ביי קבלת התורה ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געשטאנען אינדערויסן פון די בארג לרגלי ההר, און ס'איז געווען וואס זענען געווען תחתית להר, אזוי שטייט אז ס'איז געווען כאילו וואס זענען געווען אין די חופה, ס'איז געווען און און ס'איז געווען כל מיני דרגות, יעדער איינער געשטאנען פונקט ווי ער האט געדארפט שטיין. אבער יעדער איינער איז דארט געווען, יעדער איינער האט יעצט געמאכט א הכנה, און אז מען האט נאכנישט געמאכט, מען דארף וויסן, א איד איז דורך מ ט יום, ער האט געציילט די מ ט יום, און אז ער האט פארגעסן איז אנדערע אידן האבן געציילט, און מען האט אים אינזין געהאט, און ס'איז דא דיני ערבות, און ס'איז דא די טעג וואס ער האט יא געציילט, און ס'איז דא די, ס'איז א. דא ארבעט זאגט די ארי הקדוש אויך די אלע נשמות פון מגולגלים די גאנצע גן עדן ארבעט מיט מיט דעם דאס איז א די גאנצע מתיבתא דרקיעא אלץ ציילט צוזאמען דאס איז א און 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 ממילא איז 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 יעצט דארף איך נאר איז די וידעת היום והשבות אל לבבך עס אראפברענגען אויף אונטן עס אראפברענגען צו די כלי הנהי וואס דאס קומט אראפ ביינאכט ווען מען זאגט דער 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 תיקוני ליל תיקון ליל שבועות זאגט די ארי דעמאלטס ברענגט מען אלץ אראפ צו נהי, וואס הייסט נהי? נצח הוד יסוד, דאס זענען די כלים וואס ברענגען אלץ ארויס מכח אל הפועל, דאס זענען די וואס גייען, די משפיע וואס פון דא, יא די קינדער, אלעס קומט, דאס מיינט די זעלבע זאך, אבער ס'איז דא, און יעדער איינער וואס קען כתבי אר"י קען אביסל רש"ש ווייסט אז אלעס גייט, ס'איז נישט ווי מענטשן, ס'איז נאר די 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 נהי. ס'איז די נצח הוד יסוד פון יעדע זאך, די ארויסברענגען מכח אל הפועל, קענען ארויסברענגען מיין אהבה, ארויסברענגען מיין יראה, ארויסברענגען מיין התפארות, מיין נקודות טובות, מיין דביקות, מיין נצחון אויפן יצר הרע, עס קענען ארויסברענגען, און די זעלבע זאך. ווייטער עובד אין די מוחין, אין מיין רצון איז קענען ארויסברענגען מכח אל הפועל, ארויסברענגען די חכמה מכח אל הפועל, ארויסברענגען די בינה מכח אל הפועל, ארויסברענגען מיין דעת, האבן אביסל ישוב הדעת, זאכן זאלן ארויס ארויסקומען, דאס זאגט ארי די נהי, דאס ווערט אנגערופן קבלת התורה, דאס איז די שתי לוחות הברית, וואס ברית מיינט יסוד, און די שתי לוחות זענען נצח והוד, ער זאגט וועגן דעם דארף מען לערנען תורה נביאים און כתובים, און וועגן דעם דארף מען זאגן די דריי פסוקים אלס נצח הוד יסוד, ווייל די די גאנצע ספירה האט מען, די וואס ווייסן די סדר פון המשכת המוחין, איז מען ברענגט נישט אראפ די אור פון נצח הוד יסוד ווייל מען וויל נישט אז די קליפה זאל צוריק קומען, אבער יעצט וואס ס'פסקה זוהמתם, יעצט וואס ס'ווערט נתגלה נאר די נקודה הפנימי פון די איד, די רצון האמיתי פון די איד, דער איד וואס וויל נאר זיצן על תורה ועבודה 24 שעה א טאג, און און אדער מצוות, אבער ער וויל זיין בדביקות, ער וויל זיין בתפילה, לאמיר עס רעדן, ער וויל זיין אין א מצב וואס ער איז א גאנצע צייט מיטן באשעפער, און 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 ער ווייסט אז די העכסטע דרגה איז זיצן און לערנען די תורה, איין קשר עליון דאורייתא ווי שטייט פון הייליגע חידושי הרי"ם, דאס איז די העכסטע און דאס איז די שלימות און יעדער איינער ווינטשט אויף דעם, און און איי א מענטש זאגט ווי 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 איך האב נישט די כוחות איך האב נישט, דארף מען וויסן כל המומים נתרפאו כל החולים נתרפאו, אז אז קבלת התורה קען דיר ברענגען אויך די כוחות אז אין דיין פלאץ זאלסטו טרעפן דיין לעכטיגקייט אין תורה, דיינע סדרים אין תורה, די זאכן וואס דו דארפסט טון, ווי דו קענסט זיך מחזק זיין, א ריכטיגע מגיד שיעור פאר דיר, א ריכטיגע חברותא, א ריכטיגע ספר, א זאך וואס זאל דיר אריין ברענגען א קשר מיטן אייבערשטן דורך זיין הייליגע חכמה וואס ער האט אונז געגעבן כדי אונז זאלן קענען ווערן פאראייניגט מיט אים, כדי אונזער מח זאל קענען זיין א גאנצע צייט מחובר מיט אים אפילו ווען אונז גייען ארויס אין גאס, אם בחוקותי תלכו, אפילו ווען דו גייסט ארויס שטייט אין אלע ספרים אז א מענטש גייט ארויס אבער ער גייט תורה'דיג, ער טראכט תורה'דיג, אלץ איז אזוי ווי מען זעט ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי און ער ער גייט גלייך ער גרייט זיך צו צום דאווענען, ער גייט דאווענען, און און נאכן דאווענען קומט אים אריין עצות, ער דארף דא גיין, ער דארף דארט גיין, איז עס שוין תורה'דיג, ס'איז שוין מיט א הלכה, ס'איז שוין מיט א חסידישע מהלך, ס'איז שוין מיט א עבודת המידות'דיגע מהלך. בדרך כלל אויב א מענטש זעצט זיך אבער פארן דאווענען און ער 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 פארשלעפט זיך און דערווייל טראכט ער ארויף און אראפ, דעמאלטס דארף מען וויסן אזוי ווי אונז האבן גערעדט די קליפה קומט צוריק יעדע נאכט, יא ס'איז א פיל אבער די פיל נעמט מען אראפ הפרדת הקאלי אונז מאכן עס אינדערפרי מיט יפנה יטול ידיו די גאנצע סדר מיט די חי ברכות, אבער יעדע נאכט קומט עס צוריק אויף די מענטש, ווייל די נשמה גייט אוועק קומט עס ארויף, און ווען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי די פיל איז נאך דא, ער קומט דיר אריין אלע ישות מאך אזוי און מאך אזוי, און שפעטער מיינסטו אז דיין מח האט דיר אזוי געהייסן, טראכט נישט פארן דאווענען גארנישט פון ביזנעס, טראכט נישט עצות, דאס דו ווילסט דער מענטש דא נישט קענען, דאס איז ישות אמיתי, דאס איז די מלך פון די היינטיגע טאג, עס זעהן, ס'איז יעדן זונטאג איז דאס דאס אין תאווה און אלץ אזוי ארום געדרייט, אבער אין אהבה פון די קליפה, מאנטאג איז דאס מער די גבורה, ס'איז דא דער מלך, דער קליפה וואס איז נאך דא פון מלכי אדום, וואס ער נעמט דיר ארום אינדערפרי, דו דארפסט זיך פארקערט, נאכדעם וואס איך האב געדאווענט, נאכדעם וואס איך האב זיך מחבר געווען מיטן אייבערשטן, איך האב מגלה געווען אז די שורש אמיתי איז נאר דעם אייבערשטן, שפעטער פאמעליך גייט אוועק די מוחין, א מענטש פאלט אריין צוריק אין דער פלאץ, אבער נאך מנחה איז ווייטער א צייט וואס איך שלעפ זיך ארויס, אבער וויסן אז דאס איז נאר א קאודינג, ס'איז נאר א זאך ווייל איך בין אין גלות, דאס ווערט אנגערופן גלות הדעת. אבער בעצם אונז זענען שייך צו יחוד, אונז זענען אין יחוד, אונז זענען שייך, אונז זענען בני אברהם יצחק און יעקב וואס זענען תיקון חטא אדם הראשון, דער תיקון פון חטא עץ הדעת, דער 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 מגלה פון אלוקות אין דער וועלט, און ממילא דאס איז דער ביכורים ווי שטייט, ביכורים מיינט די ביגינינג, וועגן דעם האב איך מסביר געווען די זאך פון פארן דאווענען. ביכורים שטייט, ר' נחמן זאגט ווען מען שטייט אויף אינדערפרי די ערשטע זאך דארף מען זיך דערמאנען עלמא דאתי, מענטש דארף וויסן, אפילו מיט אלע מוחין און אפילו מיט אלע השגות וואס מען רעדט כאילו אז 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 אונז מען וויל דינען באהבה און איך דארף נישט די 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 דיין עולם הבא ווי שטייט פון ר' נחמן און שטייט פון בעל התניא, אבער מען דארף וויסן דאס איז מדריגות, דאס איז מדריגות, א מענטש דארף זיך די ערשטע זאך דערמאנען אז וויסן אז אפילו דו מיינסט דו האלטסט שוין העכער דעם, דו דארפסט זיך נאכאמאל דערמאנען, דו ביסט דא אין א מבחן, ס'איז דא א עלמא דאתי, דו גייסט באקומען שכר אויף יעדע מאל דו האסט בוחר געווען בטוב, דו דארפסט, דו גייסט, אפילו דא גיבט מען דיר נישט גלייך, אפילו מען גיבט יא און דאס, אבער ס'איז נאר פירות, און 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 דאס נאך קענסטו נאך מאכן די חשבון וועלכע זייט לוינט זיך און דאס, אבער טראכט א מינוט, דו ביסט דא, ס'איז דא א עלמא דאתי, פשט די ערשטע מחשבה, די מודה אני פון די איד, ווי שטייט אז דאס איז די יחידה שבנפש, דאס קען מען זאגן אפילו פאר נטילת ידיים, ווייל ווער איז די אני, ווער איז דער וואס רעדט, די נשמה איז נאכנישט צוריק געקומען, יא ס'איז די די יחידה, די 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 חלק אלוקית וואס בלייבט אלעמאל אין די מענטש, וואס ער דאנקט דעם אייבערשטן כסדר. די יחידה לייכט דאך דער וואס גייט אויף קידוש השם, דער וואס אלעמאל איז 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 לסופו של דבר איז כביכול לעולם ידך על העליונה, ער ווערט נתגלה אמאל ביי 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 יום כיפור, אמאל אין א אין א שטארקע התבודדות, אמאל סתם אינמיטן א טאג, ער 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 ארבעט ווען מען דארף, ווען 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 מען קומט אן צו א פלאץ וואס א מענטש דארף א נייע גילוי, גיט ער אים א נייע גילוי, אבער אבער די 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 פלאץ, די פלאץ, דאס ווערט נתעורר ביי קבלת התורה, דאס איז דער דער ריינע ריינע געטליכקייט אין די מענטש, וויאזוי דו גייסט אויסזען נאך די גאנצע תיקון, ווייסטו וואס, אפילו לאמיר זאגן אז דו גייסט נישט תשובה טון, חס ושלום אויף אלע שונאי ישראל, אבער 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 איז איז גיהנום איז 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 צוועלף חדשים, וואס איז נאכדעם? נאכדעם גייסטו אריין אין גן עדן, יא צום סוף גייט דאך די אייבערשטער פון דער חלק וואס וועט בלייבן און פון דאס וואס יא גייט די אייבערשטער האבן משונה'דיגע תענוג פון יעדער מצוה און יעדע דבר תורה, יעדער מחשבה פון תורה, יעדע בחירה בטוב וואס דו האסט געטון אין דער וועלט, איי שלא לשמה מיט דאס די אלע זאכן גייט מען אפוואשן, אבער צום סוף די נקודה פנימיות, דו ווייסט וואס מיינט עולם הבא, דו ווייסט וואס מיינט חיי נצח, נצח מיינט אויף אייביג, כביכול דו ביסט געווארן נתאחד מיט מיט אייביגקייט, דו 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 ביסט ארויף פון פון א וועלט וואס יעדע זאך כאילו ענדיגט זיך און פארטיג, קענסטו דא זיך מתחבר זיין צו געטליכקייט, און ער גיט דיר א יום טוב וואס דער לעכטיגקייט שיינט אראפ אין דער וועלט. יא, דער קבלת התורה, לאמיר עס איבערמאכן. אייך זענען גרייט נאך ארויסקומען פון מצרים, מ"ט שערי טומאה, כמעט שער הנו"ן, און יעדער איינער אינמיטן די ספירה נאך ארויף און אראפ, און ווי די ארי הקדוש זאגט עס איז אביסל ימי דין אביסל זמן חול המועד, ס'איז אזא א זמן וואס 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 ס'איז נאך זייער אין זוהר הקדוש פרשת נשא איז אזוי ווי א קרבן סוטה, קרבן שעורים, מ'איז בוחן יעדע מענטש, מ'קוקט נאך ווער גייט יא אריין ווער גייט נישט אריין, ווער גייט עס שפירן אין א דרגה פון מוחין דער יאר, ווער גייט עס שפירן א דרגה פון הארץ, ווער גייט עס שפירן א דרגה פון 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 השגה, יעדער איינער אין זיין פלאץ, אבער וויסן ס'קומט אראפ און מ'דארף זיך צוגרייטן, און נאכן לערנען א גאנצע נאכט, נאכן זאגן די תיקון, ווען מ'גייט אריין אין מקווה אינזין האבן, איך וויל יעצט אראפברענגען אויף די כלליות נשמת ישראל בשם כל ישראל, און ממילא אויף מיר און אויף אלע מענטשן ארום מיר, דער אמת'ע רצון צום אייבערשטן, דער דער פנימיות הרצון וואס וויל נאר טון וואס איז ריכטיג אין יעדע יעדע יעדער זאך, יא אין מיין מיט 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 מיינע כלים, מיט אזוי ווי מיינע רעבעס האבן מיר אויסגעלערנט, אזוי ווי מיינע צדיקים, יעדער איינער ווי ווי וואס וואס האט זיין זיין חיבור אין א אופן וואס וואס אזוי ווי ס'איז געווען אמאל, אלע אלע צדיקים איז געגאנגען יעדער איינער איז זיך געגאנגען זוכן א צדיק, ווי איז דא א צדיק וואס קען מיר משפיע זיין, וואס קען מיר מאיר זיין, וואס קען מיר רוקן, וואס קען מיר אין מיין פלאץ, מיין אות זאל באקומען דער דער קבלת התורה. און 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 וויסן איי ווי גיי איך קענען שפעטער מקיים זיין, ווי ווייס איך אז איך וועל קענען, ווער וועט מיר געבן די כוחות, וויסן אז וועגן דעם איז דוד המלך אוועק שבועות, ווי שטייט אין אלע ספרים, און וועגן דעם זאגט מען רות שבועות, ווייל ס'איז דא אין דעם יחוסו של דוד, ווייל דוד האט אונז געקומען זאגן מיט תפילה, נאר מיט תפילה, רעד צו אים אויף אלעס, ווייס, ער ווייסט, ער ווייסט וואס גייט פאר מיט דיר, ער קען דיר מאיר זיין, ס'דא וועגן ווי דו קענסט נתעלה ווערן א מינוט, ווייל ס'דא, יעדער איינער ווייסט, אמאל א מענטש איז אין א געוויסע פראבלעם, און פלוצלינג באקומט ער עפעס א נייע, א נייע אווערנעס, א נייע, א נייע דעת, א נייע הבנה, א נייע השגה, א נייע, א נייע נאלעדזש, א גאנצע נייע זאך, און ממילא די גאנצע פראבלעם איז געווארן אויס. אזוי גייט עס, אז ס'קומט אריין א א א א א העכערע דעת, די גאנצע מעשה איז אווער, ער זעהן, ווארט, זיי עס מקבל ווי ס'דארף צו זיין, עט אלעס זיין גוט, ער איז נאר דא אונז מאכן גוט, ער וויל נאר ס'זאל זיין גוט פאר זיינע קינדער בגשמיות וברוחניות, זאל די אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען האבן א לעכטיגע שבועות. און און וויסן אז אסאך איז תלוי אין תפילה, אויסנוצן די טאג אויף דאווענען צום אייבערשטן מען זאל קענען צוריק ווערן כשר יעדער איינער, ווי תורה איז איינע פון די זאכן וואס דארפן חיזוק, וואס אסאך מאל א מענטש מיינט אז אלץ איז בסדר און ער פלוצלינג באמערקט ער אוי וויי עפעס א סדר וואס האט אינגאנצן ער האט עס עפעס פארגעסן און ס'איז געווארן אויס, אדער עפעס א שיעור וואס איז געווארן אויס, אדער די לערנען איז עפעס געווארן אזוי אביסל אביסל שוואכער, ס'איז נישט מיט די ברען, ס'איז נישט מיט, איז וויסן ס'דארף חיזוק, און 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 אויב די של"ה הקדוש זאגט אונז אז שבועות קומט אראפ דער חיזוק, ס'קומט אראפ די אור פון די נייע יאר וויאזוי דו גייסט לערנען, וואס דו גייסט לערנען, וויפיל דו גייסט לערנען, מיט וויפיל, איך וויל זיך דא אויסבעטן, רבונו של עולם גיב מיר א חיבור אמיתי מיט תורה ווייל איך ווייס אז דאס גייט מיר טוישן מיין גאנצע לעבן, אז מיין מח איז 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 הוגה בתורה איז מיין הארץ עט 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 סלאולי והיו הדברים האלה על לבבך ער גייט זיך צום סוף מכניע זיין און צום סוף וועל איך קענען האבן מח שליט על הלב און בפרט ווען מען לערנט פנימיות התורה ווי מען ווייסט פון די הייליגע חסד לאברהם אז היינט קען מען איז א מצוה גדולה פאר יעדער איינער אביסל אריינגיין אין דעם און און באקומען אביסל א הבנה פנימיות וואס דא גייט פאר פון די אמת'ע חיבור וואס אונז האבן דא און דארט מיטן אייבערשטן, וואס דאס איז דער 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 שבועה, דער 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 שבועות איז לשון שבועה, וואס אונז האבן מיט אים א ברית, אם שמרתם את בריתי, אונז מאכן, ס'איז געווען ס'איז דא א דם הברית, ס'איז געווען ממש א בונד, אונז בלייבן מיט אים און אונז בלייבן מיט זיין תורה, און דורך דעם וועלן אונז ווייטער אים מקדש זיין אין די וועלט, רעדן פון זיין מציאות אין די וועלט, רעדן פון זיין ממלא כל עלמין און סובב כל עלמין, און ווי ער איז מחיה יעדער יעדע טריט און שריט, און יעדער איינער און יעדע נברא, און זיין השגחה פרטית, און פון רמק"א הדרגות ביז ביז למטה אין יעדער מצב, און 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 פארקערט ווי דוד המלך רופט זיך א א א א א טויטע מאסקיטא, אזוי רופט ער זיך אפאר מאל, אזוי האט ער זיך געשפירט, וואס איז א מאסקיטא? וואס ער ער איז נאר דא צו ציפן בלוט, ער איז נאר דא צו מאכן פראבלעמען, יא די גמרא זאגט אז אפילו מוציא ואינו מכניס ואינו מוציא, ער איז עפעס א זאך וואס איז נאר צו, און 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 דא רעדט מען א טויטע, טייטש איז שוין נאכדעם, ער איז שוין פארטיג, מען קען אים שוין נישט פיקסן, ער איז שוין, און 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 אזוי האט ער געשפירט ווי די קליפה האט אים איבערגענומען, ווי ווי רב אשר פלעגט אלעמאל זאגן, כאילו די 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 ממש ער האט זיך געשפירט אזוי קליין ביים אייבערשטן, אזוי, און מיט דעם אז דארט איז ער געזעצן און געגעבן די גרעסטע הודאה און אויסגעזאגט די גאנצע תהלים און פון דארט ארויסגעשריגן פון אים, איך דארף נישט שפירן גרויס צו כדי צו קענען שרייען, איך דארף נישט זיין סעטיספייד, פארקערט איך דארף וויסן אז ס'איז דא א באשעפער אין די וועלט און איך וויל מיט אים האבן חיבור, הו קעירס ווי איך בין, איך בין א איד, איך בין פארט פון דער זאך, פארטיג, דעטס אלל, דעטס אלל וואס קעירט, און פארקערט גיי בשם כל ישראל, וואס דעמאלטס איז ווי שטייט אין הייליגן נועם אלימלך. אז אז פרשת דברים דאכט זיך אז ס'איז דא א היכל, יא וואס איז בשם כל ישראל, וואס דארטן ווערט אלע תפילות נתאחד אויף איין תפילה און פון דארטן גייט עס ארויף צום אייבערשטן, כביכול די מינוט א מענטש גייט דארטן איז ער אין א אנדערע, און בפרט מיט התקשרות לצדיק, ווען א מענטש גייט צו, ווי מ'האט פריער אנגעהויבן זאגן אז מ'דארף מכבד זיין די יום טוב, וויאזוי מען מכבד די יום טוב, זאגט עס, דאס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן תורה קל"ה, אבער אזוי שטייט אין שולחן ערוך אז מ'דארף מקבל זיין די יום טוב בשמחה ובהרחבת הלב, מ'דארף זיין ברייט, דאס הייסט א מענטש וואס איז בדרך כלל ברייט, איז ווען ס'קומט צו א יום טוב דארף ער זיין נאך מער ברייט, ער דארף זיין ברייט אין יעדע זאך, פשוט איין מינוט, ווען דו ביסט געווען אויף די לעצטע וועקעישן וואס האסטו געמאכט? אקעי, סאו יעצט ס'איז געווען ריכטיג אדער נישט דאס איז יעצט נישט די נושא, דו ביסט א ברייטע מענטש, איז זיי יעצט נאך מער ברייט, ס'דארף זיין בהרחבת הלב, און ס'דארף זיין בשמחה, ס'דארף זיין מיט א אמת'ע שמחה, אונז גייען מגלה זיין די מלכות פון אייבערשטען אין דער וועלט, ס'דא דריי מאל אין יאר וואס כלל ישראל האט א שליחות, אייך דארפן אראפברענגען די, אייך דארפן זיין די פלאטפארם ווי די גילוי פון געטליכקייט קען אראפקומען אין דער וועלט, ס'איז דא א ליל הסדר, ס'איז דא א סוכות, און יעצט איז דא א שבועות, ס'איז א צייט וואס די אייבערשטער כביכול ווערט נתאחד מיט אונז דא אין דער כדור הארץ אין די נקודת המרכז פון דער גאנצער בריאה, און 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 יעדער איינער לפי ערכו קען דא ממש, וואס הייסט איך, אלעס טוישט זיך, ס'איז געענדיגט, איך בין צוריק ארויף צו א נייע שכל ווי דארטן איז אלעס גוט, און ממילא הייבט זיך די גאנצע מעשה אן מחדש, א תינוק שנולד, זאל די אייבערשטער העלפן מען זאל זיך זוכה זיין זיך צו זען ביי קבלת התורה צוזאמען אלע נשמות, מען זאל שוין זוכה זיין בקרוב צו די גאולה האמיתית והשלימה במהרה בימינו אמן.